Hi guys! Dahil walang pasok ngayon, magluluto tayo ng Champurado! Yay! Yes, anong ingredients ng champurado natin? Ito na yung malagkit, kumukulo na. Chocolate! Tapos ano yan kuya? Sugar! Yes. Let's start! Sorry, paghalo. Haluin. Lalagyan na yung chocolate. Chocolate. Sige kuya. Careful. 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 Kuya, dito ka kuya. Careful. Careful. Ubus na ni kuya. Oh, chocolate. Chocolate. Tapos yung sugar mali, ano ito yan? Sugar. Okay mo na. Oh, dalawang. Ayan, milk ka ni kuya. Ano? Oh, yes. Haluin po na. Ayan. Dahan-dahan lang po. Kasi dami to. Yan, dahan-dahan. Ubugatin. Lugog. Help mama. Mama ko na. Ano yan? Ah, paluto na ah. Ang bilis naman. Yes, ano to? Champurado. Sino may gusto ng champurado? Me. Favorite mo? Okay, lagyan natin ng, ano lalagyan natin dito? Sarap. Milk. Pagka, Sarap yun. oo, maraming milk. Yan. Haluin. Sa ilalim. Help ka ni kuya. Si kuya. Help ka ni kuya. Sa ilalim. Taas mo. Di ba? Dalawang sugar. Haluin natin para hindi matusunog sa ilalim. Eh, champurado. Sarap. Sarap. Yes, smile naman dyan. Say hi. Hi. Tikman natin. Titikimin natin. Tikim mo nga. Tama na? Yes. Ano na kaya? Ay. Ano ba yun? Dito, patong-patong mo. Okay. Ay, malapad. Sarap. Sarap. Ako na. Ay, malapad yun. Ako na. Sarap. Sarap. Ayan, luto na. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Bye-bye. Subscribe yung channel. Bye-bye.